Ministériu Edukasaun abertura formasaun kona-ba utiliza plataforma online iha prosesu aprendizajen, inklui homeschooling, ne'ebé afetadu husi inundasaun 4 abríl 2021, ao mesmo tempo entrega ekipamentu eletróniku. Formasaun durante semana ida-ne'e realiza tanba Ministériu Edukasaun hetan apoiu husi Embaixada Xina no UNICEF iha salaun Ian Martin, INFORDEPE, Balide, Dili, segunda-feira ne'e. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, apoiu ne'e konsentra liu ba eskola sira ne'ebé hetan inundasaun iha 4 abríl 2021, hodi afeta ba prosesu aprendizajen. No apoiu hirak-ne'e atu garantia kualidade ensinu, ajuda estudante sira-nia prosesu aprendizajen, no mós ba profesór sira-nia metodolojia ba ensinu. Kampaña Ministériu Edukasaun hamutuk ho Embaixada Xina ho mós UNICEF lansa formasaun ida ba uzu de teknolojia iha prosesu aprendizajen. Apoiu ida-ne'e konsentra ba eskola sira ne'ebé mak sai hetan inundasaun iha 2021. Tanba saida, tanba momentu ne'ebá UNICEF fó tiha ona apoiu, maibé sira kontinua tau matan ba eskola sira-ne'e, tanba momentu ne'ebá eskola sira afetadu todan tebetebes, i ne'e afeta tebetebes ba prosesu aprendizajen labarik sira-nian. Hanesan ohin señora husi reprezentante UNICEF hatete ona, ho señora embaixadora mós hatete ona, fó ona apoiu sira hanesan kadeiras i materiais didátikus i ohin fó tan ekipamentus eletrónikus, maibé la'ós ekipamentus de'it, maibé akompaña ho formasaun atu garante katak ekipamentu sira-ne'e fó ba ne'e bele uza duni hodi ajuda estudante sira-nia prosesu aprendizajen i profesór sira-nia metodolojia de ensinu. Portantu, Ministériu Edukasaun kontinua moderniza prosesu aprendizajen, tanba ne'e husu ba profesór sira atu aproveita oportunidade ne'ebé iha. Husu mós ba sira ne'ebé simu ekipamentu eletróniku, tenke uza ho seriedade no ho responsabilidade. Enkuantu Embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli konsidera edukasaun reprezenta esperansa nasaun, nu'udar dijitalizasaun edukasaun aselera plataforma dijitál ensinu online nian, sai hanesan ferramenta importante sira hodi hadi'a asesibilidade no kualidade edukasaun. No liuhusi treinamentu ida-ne'e, bele hasa'e profesór sira-nia komprensaun domíniu no utilizasaun inovativu ba ekipamentu TIC no ferramenta hanorin online atu hakbiit estudante no eskola sira-nia abilidade. 行这样一个捐赠仪式。首先我要特别感谢东帝汶教育部、UNICEF 的大力支持。这个项目呢，是我们在2021年东帝汶遭受水灾之后申请的一个项目。这次的 AR 项目，对于所有教师的培训是一个非常有前景的项目。我们也希望呢，在这个项目下呢，能开展更多的合作。去年呢，我们提供了一些书柜、书桌，其他的一些办公设备。 Entretantu, formasaun durante semana ida-ne'e partisipa husi profesór 40 resin, ne'ebé mai husi eskola 21 iha munisípiu Dili. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.